tsakela ku va na n'wina ka episode yin'wanyana ka xitori na xitori. Namuntlha ndzi ta va ndzi kha ndzi vulavula hi la swakudya swa hina swo tala a swi huma kona ku ri swakudya swa hina leswi a hi swi dya ngopfu emakaya a swi va swi kha swi huma kwini. Ndzi rhandza ku khensa ka feedback leyi ni nga yi kuma ka video ya mina yo sungula ka series leyiwani ni nga yi sungula vanhu vo tala va kombise ku tsakela swinene ka video yo sungula nakona ndzi tshemba leswaku mi ta tsakela na leyiwa video ku fana na leyo sungula kumbe ku antswa. Vanhu vo tala va vule leswaku a va nga koti ku ni twa hikuva valandzeri vo tala va mina a hi vanhu lava twisisaka Xitsonga kambe i vanhu lava ringetaka ku ta dyondza Xitsonga so va vule leswaku a ndzi vulavula fast nakona a va a va a va nga a va nga koti ku ndzi twa kahle hikuva vo tala na ti-subtitles ta xilungu a va nga ti voni so ndzi rhandza ku ta mi byela leswaku ku na ti-subtitles ta xilungu ta English subtitles at the bottom of the video so if you can't see them please just enlarge the screen of your video so that you can be able to see the subtitles there are English subtitles to this video and the main reason for that is because I'll be talking about my life experience back at home and I'm going to use Vernac to do that and that is to accommodate those who cannot speak Xitsonga as most of my followers and subscribers are non-Tsonga speakers so and they are here so that they can learn the language so ni ta va ni kha ni vulavula Xitsonga ni karhi ni tsala hi xilungu leswaku mi kota ku twisisa so ya na video namuntlha ni ta ringeta ku ni ndla ku ri yi va yitsongonyana yi nga lehi ngopfu hi ku yo sungula a yi lehe ngopfu okay mo ni sungula ke so ya ndhani tanihiloko ni vurile ni ta ni kha ni vulavula hi ku swakudya swa hina swo tala leswi a hi swi dya a swi huma kwini ka hina ni ta vulavula ngopfu hi vutomi bya mina like a vutomi leswi mina ni nga hlangana na swona hayi vutomi bya bya van'wanyana leswi ni nga swi vona swi humelela evuton'wini bya vanhu van'wanyana ni ta va ni kha ni vulavula hi leswi nga humelela evuton'wini bya mina leswi ni nga swi vona swi humelela evuton'wini bya mina na leswi ni nga kurisa xiswona na laha family ya a muti wa ka hina a wu swi kumisa xiswona swakudya tanihiloko ni mi byerile ka video yo sungula ku ri ka hina vhele a hi a hi rima ku ri va a hi ri vanhu vo rima so swakudya swo tala swa hina a swi a swo rimiwa a ivi ke ni hi tlhe hi swi kuma ni le ka tihomu a hi ri na tihomu hi tlhe hi rima leswi two leswimbirhi leswi hi swona hi koho a hi kuma swakudya swa hina swo tala kona ni ta sungula hi ku rima ku rima a hi make sure ku okay tanihiloko ni ku ri ni ka video yo sungula ka hina a ku ri na masimu makulu a hi ri na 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 land or misava yo tala laha hi kotaka ku rimela kona a ku ri na le kaya ku ri na le xivaleni ku ri na le masin'wini le kule le a hi ri na tindhawu to tala laha a hi kota ku rimela kona so mavele ya hina a ma tshama ma tele a kaya okay ni ta hi xi ni ta ya hi ti hi tinguva nguva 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 ne ni ta sungula hi summer nguva ya ximumu hi ximumu a ku rimiwa mavele ku rimiwa na swilo swo tala ngopfu timanga makwembe miroho yo hambanahambana ngopfungopfu miroho leyi rimiwaka na na mavele timanga tindluwa makhalavatla ni rivele swo tala tindluwa na swilo swo tala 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 a a hi a swi rimiwa hi ximumu swilo leswiwani so swo tala swa swona leswi okay mavele a hi dya swifaki lama nga ta sala a ku ta ndliwa a ma ta dyiwa lembe hinkwaro na na ku a ma nga ta dyiwa hinkwawo a ku a ku ta va na lava a ma a ma ta siyeriwa ku byala nguva leyi taka ya ximumu miroho na yona a hi yi dya a hi nga yi dyi hinkwayo yin'wanyana a yi vekiwa yi omisiwa then yi ta dyiwa yi ze yi ya hela a swin'wanyana i yini swo tala a hi a hi swi kota ku hi swi omisa hi swi dya hi nga swi dyi nkarhi wolowo ntsena hi hi season yeleyo ntsena kumbe hi nguva yeleyo ntsena kambe hi swi dya hi swi veka hi swi omisa hi swi veka ku ri swi kota ku ku qhuva nkarhi wo wo leha nyana ma ni khoma nyana kambe swin'wanyana vhele a swi nga koti ku ku omisiwa swo fana na tindluwa tindluwa loko i ti loko u ti omisa hi loko ku i lava ku ti endla mbewu i nge ti omisi i tlhela i ti dya futhi so mara miroho yo tala na mavele na swin'wana na swin'wana a hi swi kota ku hi swi omisa ivi ke ni hi swi dya nkarhi lowu taka so a ku ri hi nkarhi wa ximumu walowo hi summer and then hi xixika a hi kuma swakudya swa hina ngopfungopfu ka miroho ya xipinachi na miroho leyi yo fana na spinach liya a yi byariwa hi xixika na tikhavichi so a hi ri na a ku ri na kereke kaya like a va yi akele ka ndhawu yin'wanyana a yi ri na ndhawu ya yona so a kaya va hamba va rimela kona kwalano a so a va hamba va rima xipinachi xiphaswi mavito a ni ma tivi kahle kahle a ku ri xipinachi na swiyiniyini na miroho yin'wanyana na tikhavichi nkarhi wun'wanyana kwalano so hi ximumu hi hi xixika swakudya swa hina a swi huma laha so so ya ni lava ku ta ku mi nyiketa idea ya kona ya ku ri like swakudya leswi a swi tele ku fika kwini so hi hi ximumu hi like hi hi mavele ya hina ne a hi ta ma dya like December na January hinkwayo masiku hinkwawo u kuma ku munhu wun'we a nga dya 10 wa swifaki hi siku rin'we and ka hina a hi ri a hi ri 4 or 5 munhu wun'we a dya 10 wa swifaki hi siku rin'we a swi ri possible sweswo masiku hinkwawo December hinkwayo na January. A ku ta tlhela ku va na mavele lama a ma nga ta lama a ma ta sala a ka hina a ku ri na dulu dulu so i xiyindlwana xin'wanyana so xikulu nyana so like a xi tala a xi cheli mavele like a ma cheriwa kwalaya so a ku a ku ri na na tihomu kaya na xikochikara se a hi tirhisa xikochikara ku chela mavele lama hi ma yisa kaya cause ni vurini ku masimu ya ka hina a ma ri vo ma 6 kilometers away from laha a hi tshama kona se a ma boheka a ku boheka transport ku yisiwa kaya so a ku ta paniwa tihomu then ku ma khonetiwa xikochikara and then ma vuyisiwa kaya mavele ma kona ya a ma ta tata dulu ku tlhela ku va na ndhawu yin'wanyana laha a hi a hi ma veka kona so loko lembe ri kha ri famba hi va hi kha hi yisa xigayini ku na xigayo kaya so a xigayini laha i tekaka mavele ya wena va fika va va ma gaya it's either ma endla mugayo wo sweka vuswa mugayo wo sweka mukapu swakudya swa tihuku xitampa what else a ku endliwa swilo swo swo hambanahambana hi mavele se u kuma ku ya va famba na ma na disaka dyin'we dya mavele like disaka dya 80 K_G like dyikulu ngopfu so a va ta famba na dyona va fika va vuye va endla mugayo na mugayo ya hambana na ku ri mugayo ya soft ngopfu yin'wana ya majorho nyana so swi ya hi ku ri like mugayo wa kona a wu tirhisa ku endla yini so u kuma ku loko va va famba na mugayo va ta vuya na mugayo wa I mean va fambe na mavele a va ta vuya na mugayo wa wa vuswa wa mukapu wa swakudya swa tihuku na xitampa a xigayini and yeah like so a swi nga talangi hi xava mugayo a kaya because of that a hi ta xava loko se mavele ma herile mara a swi nga talangi ku ri mavele ma hela cause a ma tshama ma tele like a ma ta hela loko loko se summer season leyin'wanyani or nguva leyi ta yi taku ya summer yi lava ku fika ya ximumu yi lava ku fika so so ya xo sungula mugayo a hi nga xavi nkarhi wo tala a wo endliwa. Xin'wanyana lexi a xi dyiwa ngopfu xixevo leswi a swi dyiwa na vuswa a ku ri miroho nkarhi wo tala miroho a yo a yo a yo khiwa nhoveni nakona miroho yi tshama yi ri kona makaya tanihiloko ni vurile ku hi ximumu ku na leyo yo hi omisa hi yi dya ku ze ku fika xixika and then hi xixika ku va na leyi byalaka hi yi dya yona a yi ngo a yi nga omisiwi so swakudya leswi a hi dya ngopfu i miroho miroho a yi dyiwa ngopfu. Hi ximumu ti-snack ta hina na tona a ku ri sweswi humaka masin'wini makhalavatla a ku ri na tindluwa hi ti sweka timanga na tona ti tele ti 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 swekiwa sometimes ti oxiwa kunene so swakudya swo tala swa hina leswi a hi swi dya a ku ri swa ntumbuluko a ku ri swakudya swo swo rimiwa sorry. A ku nga ri na mihlata a yi ri kona mihlata a yi a yi byariwa kaya se swo hi ku hina a hi kulangi hi kha hi dya swa ti mazimba na swiwitsi nkarhi wo tala hi kule hi kha hi dya swa ntumbuluko hi leswi swi hi leswi swi tsakisaka hi ku tshama makaya se ya swo tala ya hi leswi a swi kuma a enanini tanihiloko ni vurini emasin'wini and then tanihiloko ni vurile a yi ri na tihomu kaya so tihomu a ti tsakisa hi ku okay a kaya a ku ri na kokwana wa mina vakokwana va mina a va ri vafundhisi va kereke ya apostolo so nkarhi wo tala u kuma ku ku na ntirho nyana like ekerekeni a va ta dlaya homu ya vona then loko homu yi dlayiwa. Nyama ya kona a yi ta va yi tele ngopfu se loko nyama yi tele yi nge hetiwi le a entirhweni wa kona so yo tala a yi ta a yi ta va yi ri kaya yi sele kaya yi tate fridge se mi nga hleketa ku ri mali nyama ya kona a yi ta teka nkarhi wo leha yi nga se yi nga se hela se se ya a a yi nyama nyama na yona a yi tshama yi ri kona ya homu nkarhi wo tala ndzi dlhine ni tshika nyama yo ku dya nyama ya homu hikuva a yi tshama yi a yi ri kona a yi a yi ni karhalisini se tihuku a hi ri na tihuku kaya tihuku ta xintima letiya to to ta xintima to tshama kaya hi hamba hi ti nyiketa sorry hi ti nyiketa swakudya se loko hi navele huku a ho caca hi dlaya hi dya. Ka tihomu ku na nkarhi lowu a hi ri a hi a hi a hi ti senga hi senga masi se i kuma ku ya hi senga masi ma ta tshama vhiki a firijini man'wanyana hi ma omisa ma endla nkomazi a ma namba ku penga a ma namba ku penga yeses a swakudya swin'wanyana leswi a hi swi dya a ku ri swakudya swo fana na tinjiya hi dya ti se loko ku ri na rivoni hi minkarhi loko ka ha ku heta ku na mpfula a ku ri na swin'wana hi swi vitana timenemene a swi ta loko ku ri na rivoni so ka ha ku heta ku na mpfula mi namadyambu mi layite rivoni swi ta fika swi rhendzela laha layitini so se a mi fika mi teka xibakitani nyana so mi chela mati hambi mati yo titimela ma ri sharp mi fika mi veka laha mi kha mi swi inana i kha i swi teketela i chela laha matini mi swi fry swa nandzika ku ri na tinjiya majenje yini swin'wanyana majenje oh ya mopani worms majenje na swidongodi a swi fana na majenje nyana hinkwaswo leswi a hi swi kuma nhoveni se ya swo tala swa hina a ku ri swilo leswi a swi kuma nhoveni nakona nkarhi wun'wanyani a ku a ku phasiwa swiharhi swa le nhoveni swo fana na timpfundla timhangele cause a a hi ri na timbyana kaya so nkarhi wun'wanyani u kuma ku timbyana ti khoma na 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 mhunti swiharhi swa le nhoveni also so hina hi kule hi ri hi kule na na nhova nhova a yi a yi a yi hi nyika swakudya se loko wo kulela nhoveni like loko wo fika wa ku chela nhoveni ya le makaya so i nga survivor hi ku ku na swakudya kwale even though ya masiku lama ku swi swi le ku tsemelete swi le ku tsemeleriweni misinya yo tala yi le ku tsemeleriweni hi mhaka hi mhaka vanhu va le ku endleni ka masimu na swin'wana na tihunyi na swin'wana na swin'wana so ya namuntlha ni ta yi gimeta kwala a ni khense ngopfu ku va mi ve na mina ya ni tshemba leswaku video ya namuntlha a yi leha ngopfu a ni tivi ku ri ni ta yi ni ta yi post-a rini kambe a ni kombela leswaku mi hlayiseka ni kombela leswaku mi nga rivali ku subscribe ku like a ni kombela leswaku mi tlhela mi yi share na vanhu lava mi tivaka va nga tsakela ku ta ku ta ta va ta dyondza Xitsonga na vona nakona ni tshemba leswaku mi le ku dyondzeni ka Xitsonga ya ni ta ni ta .